Рыцхәла ааԥын мза жәабран аиҳара аиасит, аха даара алеишәа арбааԥсит амш, аҽарцәгьеит аӡын ақәҵымҭаз. Ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит шықәсқәак раԥхьа Шьамтәылатәи зыԥсадгьыл ахь игьежьыз ҳашьцәа рышҟа. Муҳамеди Барзаџьи Маршьанаа Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭа ирымоуп еиҿкааны ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥқәа. Дара ирылахәуп рҩызцәа Кәыжьба Мунири Маршьан Самири. Зыуаҩыбжара иҭысхьоу Мунир дарратә афицарын, чынлатә полковникуп. Егьырҭ илахәылацәа реиҳа аԥсшәа иҳәоит азы, иара иоуп рнаплакы атәы ҳзеиҭазҳәо. Финик изырҳәо. Азеиҭын оума? Мамоу, мамоу, ари финик, финик. Пальмоума? Пальма, пальма, арат пальмоуп. Ну, шьарда иалымҵааит, ну, вот, иара ҳаԥшып. Ари араҟа Абхазиа, Аԥсны егьҟалаӡом, наверно, иааҿлом. Иахьӡаӡом. Иахьӡаӡом. Амш азымхаӡо аԥхаррақәа. Амра маҷуп. Амра маҷуп. Аха уажәы иҟашәҵеит, иргома ауаа? Иҟоуп, иааиқәоит, иргоит. Ну, ари ҳаԥшып ишԥаҟало, ну, нас. Арахьгьы аиҭаҳатәқәа збоит, ԥыҭк. Даҽа ари акәуп араҟа иҳамоу, ари акәуп азеиҭунқәа. Зеиҭун, азеиҭун, ари акәуп азеиҭун. Ну, разные сорты. Ари какой-то сорт такой, такой другой сорт. Аиқәаҵәа, или аеҵәа еиқәаҵәахо нас? Зегьы еиқәаҵәа иҟалап ианужуа. Они зелёный сначала, потом, ну, будет чёрный. Ну, разные сорты, ишԥарҳәо, разные сорты. Ари миндаль, араҟа Аԥсны иҟалома, иҟамлома ҳадырӡом, нас сынтәа ари ҳаԥшып, иҟалозар миндаль, ауигьы пальмақәоуп, ауатгьы апальмақәоуп. Аригьы инџьырқәоуп. Инџьыр, инџьыр, инџьыр закәи ихыз? Нахь сгылар ҟалома? Иҟалоит, иҟалоит. Ари инџьыр ихыз закәи, инџьыр? Алаҳа, алаҳа. Сириа иааҭаган аратгьы араса ду. Ашкәакәакәу? Шкәакәоуп. Шкәакәаӡам, ҿык ҟаԥшьы шьҭа, ҟаԥшьума, сыздыруам, араса дуқәа. Иҟалоит. Шаантә иаало иҟоуп алаҳақәа шықәсык ахь ҩынтә-хынтәгьы иҟало. Ари шаантә зныкома ианҿало? Зныкоуп, зныкоуп, зныкоуп. Аха иҟәазхоит, идухоит. Арат, арат груша, груша закәи? Аҳа. Аҳа. Арат аҳауп. Ауатгьы дара араса бзианы, араҟа иҟақәоуп, араса ду иҟалашта, иҟало иӷәӷәашта, араса твёрдый, арат ауи егьаԥшӡам. Ари таҵазы даара хҳаҟәо иҟалоит. Идухома иара арҭ аҳақәа? Ари ихоит араса. Аҵлақәа духома? Аҵлагьы духоит. Абжьшаҟа, шаҟа рыбжьаҵатәу аҵлақәа еиҭауҳауазар? Ну, а вот 4-5 метров иҟалар аҭахуп бжьазар. Аҷыхь аҿан уеизгьы, аха зыҽзырӷәӷәаз ақәа ихыбны игылаз ауҭраҭых ааӡарҭа ҳаҩнанацалеит. Ара цәаҳәа-цәаҳәа еиҭаҳауп аҵыҵындра. Урҭ рааӡашьа атәгьы ҳзеиҭеиҳәеит Мунир. Ари ҳара шықәса иҟалоит 10 сорт тоже, ишԥаирҳәо аԥсшәала, сорт какой-то, ауи ҵаҳа ибзианы иҟало, ауи алаҳхын ауҟа иалаҳҵақәеит, 10 ари еиԥш дара бзианы иҟалоит ари. Аҳа, уи ари аҟәазқәа роуп, иара абыржә знык ианеиҭоуҳалак, нас ицоит иара. Ицоит иара, шықәсы, ԥшықәсы, ауаса ари сымшықәсы иаанхоит ауи. Абри абас ацалафан аҭан изшәымои, абас? Абри изамои, абас? Трава, чтобы не росло под ним. Не только ӡы иаҳҭоит, ауи иаҳа иаахылом дынақәа. Ну, ашьац бааԥс аҵымиаарц азыҳәаны иара мацара ҟашәҵоит. Шьҭа, иара дына мацара, ауаса. Абри уажә аиҭаҳатәқәа роуп. Шьҭа, ауигьы. Ари аӡы инаганы еиҭашәҳауеит, нас. Иҭаҳҳәоит, уи еиҭашәҳаит, ара еиҭашәҳаит, ауаса убыс иҟоуп. Арҭ ара иааналхоит, анахь иалаҳҵоит, иаба иаҭаху. Ну, иара, нас, абас еиԥш иҟәазхо роуп арҭгьы. Абас идухоит. Иа, иҟалоит, ну. Уажәы нас Ауи аҵыхәа уаҟа араҟа дынақәа, аригьы зеиҭунуп зегьы. Ара сынтәа иалаҳҵақәан, 10 ианику, ари ианику, Иара абри азеиҭун иаҳа иаархәома, иаҳа иргома ара? Иргоит, араҟа уажәы ирдырт, азеиҭун инархоит, маслина ума, азеит шьарда имоуп. Шьарда иалаҵуеит, процент, 30% адына ахәшала ауаса иҟалоит. Ари дара, дара. Иара ҵла духома, азеиҭун? Ҵла духоит, ҵла духоит. Уажәы, нас азеиҭун ҵлак аҿы шаҟа кьыла Зеиҭунк, ну, араса душьҭа ианҟалароу, ну, иааҵлап, 200 килограмм иааҵла иҟалоит, иалаҵуеит. Ду ианҟалара. Иҟоуп Сириа араса аҵлак иааҭиуеит 500, 600, 700 килограмм. Ҵлак ду, ауи дуқәа араса иҟалақәоит. Уажәы абра ҳадгьыл зеиԥшрои? Ари адгьыл, адгьыл. Хәыҷык иӷарума, ацхыраара аҭахума, изеиԥшрои? Ацхыраара шьарда иаҭахуп. Атемпература, абри аԥхарра, мамзаргьы ахьшәашәара иарбан иҟазар акәу абыржәы абри аҵыҵындра азыҳәан абра? Аҵыҵындра азыҳәа уиаҟара ахьҭагьы иачҳауеит, иачҳауеит. Аха уажә иаҳҳәап, ара аҵыҵындрагьы ауп, ара ашәҭ ауп, ана азеиҭын ауп. Убырҭ ирнаало аԥхарра акоума? Акоуп, акоуп, акоуп. Азеиҭунқәа ахьҭа иачҳоит. Рычҳауеит. Ничего, не проблема, иҟаӡам. Почему мы не сажаем зимой огурцы или помидоры и так далее, и так далее? Потому что не смогли. Тепло, аԥхарра шәзаамҵеит. Аԥхарра гьызҟаҳамҵеит. Ана избоит, аԥечка гылоуп. Ауат иҟаҳҵеит, ну, иҟамлеит. Изыҟамлеи аԥырха? Абри Изыҟамлеи ауи? Аӡы ҭалан ицарц шәҭахызма? Ауаса иаҳҭахын, ну, ари апечка чем там снабжать, что? Мазут. Мазут аҭахуп. Мазут ума, иокса электрический или что-то. Электрический ала изышәзыҟамҵеи? Иҟамлеит, иҟамлеит. Ауат зегьы дына иаҭахуп. Технологиа. Технологиа аҭахуп. Технологиа иаҭахуп, шьарда инихоит, ауи зегь ҳазымҵеит. Ауи зы араҟа ничего не зимой не сажаем. Иҟаӡам. Аӡын. Амала заа, ааԥын заа иҟашәҵоит. Ша, уи ҩа ҳалагоит, уҩа араса арат, ну, ичҳоит, ауи ахәыҷы ачҳауеит. Помидор, огурцы иачҳаӡом. Аԥхарра рҭахуп. Аԥхарра рҭахуп. Ауи аԥхарра ианҟәымҵо, ауи дына гьамаӡам. Иалаӡом. Ауат апомидоргьы, огурцы дара џьабаа цәгьоуп иаҳа, џьабаа цәгьоуп, рыхә бзиоуп, аӡын зы. Ну, ауи ҟаҳазымҵеит, ауи зы ҳара, шьҭа ауи ҳара ианҟаҳҵо уже летом. Аԥхны иҟаҵоит, аԥхны зегьы маҷуп, ахәшәқәа рыхәшәқәоуп, ауи зы ауатгьы иқәшәоуп шьарда. Абра шааҩык шәаҟада аус зуа абарҭ зтәу? Шааҩык шәаҟада, хәҩык, ԥшьҩык, шааҩык шәыҟада? Ну, ҳара ҳаҟоуп арат, ешьцәақәа арат хәы. Анаҩстәи ахыбраҿ иаҳԥылеит ибзарыбзаруа аџыш. Иззымдыруада ари ауҭраҭых ауаҩы игәабзиара шаҟа иазеиӷьу? Дарбан аԥсыуа быргу зхы иазмырхәо аџыши ажьаӷь уатки, хьҭақәак рылаҽуашәа гәҩара анраулак? Ари аарыхрагь ҳалацәажәеит. Аџьыш ианалаҳҵа октиабр, амз октиабрҿы ауаҟа, ну, иалаҳҵан уажәы, ну, иҟалап, иҟалоит уажәы, ишԥаҟала, ижәбоит. Араҟа адгьыл ауи анхоит, араҟа хәымз, фымз иаанхоит адгьылҿы. Фымз. Иҟаҵаӡом. Афымз аҵыхәа ауаҟа иҵыхәра иҟалоит, иааҿахуеит, май месяц, май, в конце мая ауи иҿыхәра иҟалоит. Иҟалоит. Ахқәа бҟәаҵхои, а? Дара арҭ бзианы иҟалоит араса ду. Бзиахоит. Ну, ауи сухо климат иаҭахуп. Сухо. Аԥсаара амамзароуп. Шьҭа ауи ианҿыхра ҵара иқәуҵоит. Иҩарц азыҳәан. Дна. Иҩарц аӡы. Аӡы, шьҭа аӡы мбаӡакәа, ауаса ауи ауаса иаанхоит кара дынак, ауи аҵыхәа иуҭира иҟалап. Иара иарбан хықәкқәоу иҟоу ара? Аԥсуа џьош акәу, мамзаргьы? Араҟа иҟоуп, ҳараҟа Азербиџьан иааҭаххыз иҟоуп, аԥсуа џьышқәа иҟоуп. Иара ажәлан ашәҟәы, абыржә сынтәатәи абыржәы ианыҵышәхлак, ажәла иара ахаҭоума илашәҵо аҽааны? Иҟоуп, ауаса иҟаҳҵоит, иа. Ус иҟашәҵоит. Ауаса иҟаҳҵоит, иа. Дара ԥшӡашьҭа иҟало. Ари иубоит, ари дара иду иҟалоит. Иашәымҭаӡои иара, нас, абарҭ ахәшәқәа иаҭахқәоу? Иаҳҭоит ахәшә, иаҳҭоит, закәи иаҭаху иаҳҭоит, ну, зны-зынлагьы иаауам, иуҭаху иуоуӡом. Амала ахәшә змам ас иҟалар иаҳагьы ибзиоуп, агәабзиара азыҳәан, нас, ахимиа злам иаҳагьы. Ауи акәым, ауи акәым, нас ари химиагьы аҳәаӡом, химиагьы акәӡам, ари иаҳҭо, ари неутральные изделия. Неутральные изделия, иара химиа. Момо, ари дыноуп. Неутрально сделано. Из нейтральные элементы или нейтральные вещества, которые из этого делают вот эти удобрения, и это иногда используют, чтобы иҟалара иаҭахуп, иаҭахуп, адгьылгьы гьанахаӡом, адгьыл дара, уажәы шьардара иалаҳҵоит, уажәы 4 шықәса, 6 шықәса уажәы иалаҳҵоит, иалаҳҵоит, иалаҳҵоит. Адгьыл иалгеит, ауи кара имазар иалгеит, гьаҟахап. Ауи изы иуҭар аҭахуп. Авитамин иаҩызоуп, авитамин еиԥш иоуҭароуп адгьыл. Ауи акәым, ауи акәым, витамин иоуп, иара витаминоуп иаҳҭо закәи. Ус, шәара шәҭаацәақәа шәыцны, шәхәыҷқәагьы аӡәыр дшәыцхраауа абра аусура аҿын? Ҳаи, иабаҟақәоу ауат, сара схәыҷқәа, закәи, уажәы ахәыҷқәагьы ыҟахым, акы дына анахь дыҟоуп, анахьхьи анахь дыҟоуп. Вот ари аибашьра иҟалаз Сириа зегьы иааиу еимнарпеит, анахь-арахь иаанхақәеит. Сара сыҷкәын Сириа иаанхеит, сара араҟа сыҟоуп, даҽа сыҷкәын Испаниа дыҟоуп. Арҭ даҽагьы, анахьыҭгьы рҭаацәа акы анахь дцеит, акы Ауропа дцеит, акы, сиздыруам, Америка дцеит, акы Алманиа, ауаса иаанхақәеит. Абри иҟашәҵо зегь шәнапалами ишыҟашәҵо, шәара идгылақәо шәнапала? Шьҭа ҳнапыла, аа. Напыла, ну, иҳамоуп мотоблок ма изакәи ирҳәо, трактор. Маленький, вот эти, ручной. Культиватор, как ишԥаирҳәо? Культиватор, ауила, али, ани адгьыл иаадыноит. Шәыгәгьы шәырҿыхьӡом, бзиагьы ижәбоит аусура, убри ауп шәызҿугьы. Шьҭа иҟаҳҵари, кара иҟауҵара аҭахуп, араҟа ҳара ҳашьцеит. Аҩны сара санаанхо, ус сымамзар, кара иҟаҳҵара исҭахуп, анахь-арахь кара, ус. Ус баша шәызтәаӡом. Ак ҟашәҵалар шәҭахуп есымша. Уи акәуп, уи акәуп. Иашоуп. Ну, шәхәыҷы аахижьҭеи џьабаа, нас, шәҽадышәцалон, шәеиҳабацәа, шәҭаацәа ишәдырбозма иҟаҵатәыз? Ақыҭаҿ шәынхозма уа? Ҳара иҳаман, Асириа ҳаныҟаз, ҳара қыҭк иҟан, ауҟагьы инхақәон. Ну, ишԥаисҳәара, аԥсуақәа бзианы усгьы рбом. Бзианы иҟақәан. Ну, ҳара аԥсуа хәҷык дына қыҭк ҳаҟан. Ну, ус ауиаҟара иҟарҵомызт. Ҭырқәманқәа иҟақәан, ҟабардақәа иҟақәан, ауаҭ бзианы инхақәон. Ҳара аԥсуақәа ауиаҟара бзиа гьаҳбомызт. ус иҟаҳҵара. Лаф-маф, ҳцәажәара, уи акәу бзиа иаҳбон. Ауаса ҳахәмарра, ҳкәашара, уи акәуп иаҳдыруаз ауаҟа ҳаныҟаз. Ну, иҟан, кара иалаҳҵон, анахь арра ицақәон, анахь ицақәон, но ус адгьыл ус бзиагьы рбаӡомызт. Уи аса иҟан. Ара ԥышәарак аҳасабала еиҭаҳан ирымоуп азеиҭын, афиниктә пальма, акаҳуаҵла уҳәа убас. Еихарҳауеит еиуеиԥшым егьырҭ ашәырқәагьы. Ишыжәбо еиԥш, адгьыл аус адулара, ақәаарыхра еиҳа-еиҳа изхьаԥшуа иалагеит уажәраанӡа уи знапы алакымызгьы. Аӡынра егьа аҽарӷәӷәаргьы, аҽыннархаргьы, ааԥын иара атәы ҟанаҵоит, ашәаԥыџьаԥ аҿыхара иаҿуп, иааит анхара аамҭа.